Sembra Coastal Television do Muinfi Day of Degeta 514 Ekoha Zayewobiano Yanyo Beche Every Oman Sama Yansaka na Yabechafa na Better Brahumi from Kitikeku Asarba Kofi Isuman na Yen Pefe de Omanagana Akadefua par akono na yakwato aba ebusia yenyim ya tubida ya yebida eyenti mayekan de behin na yemfa songe mfa kwato aba no mfa mbo Omanagana ne punto na na kanko enti ya bi nsam no yenhweda obiti ne mu akwetini be emebunu ko a wo ke Metropolitan Assembly na fa wo ye ekodwuma hona samanye de iwiadere sesa abadere sesenti ende ekuta enche adisha wonyi sina no kwado wonyan sesiare wutwe ekutuni nara wozirugu yaboko na yakafa nsam ahorowa orokodo commander edina egwafre brem na hinkro Elmina mbebunuku nketiesema wa asame de ekomi fitafita na orete hom nkonum ko edwuma ba wonya sika obientira Dr. Papa Kosindoma nche oye nanyi wewe edwom onye bi yen ende abanti ndwuma nyina akofom nti bebuni wala srede abanfa Dr. Papa Kosindo na license of farming ebusia iyi na nsembia okawon na Metal Brown de omanu nsama yana saka na yeka ogwa native ni munsam anaso yeka ke Metropolitan Assembly na yenyimpefe de ayeye kra na fa waya farfo na nafa so woye ekwafo eyenti nchaebra yewomi na yekowura oyebra nyemi ebusia za wofa na ekutu orange na yakono dodo ogwa na ekodwumam anampo ekoni igwada ebenyebi ato ma abodo imprimple aye kese ekutu ayiwo gwa enti sa epekutata boshe na natano aye tententen po na bono akaeda eyenti Coastal Television eno anye Ghana Community Radio Network ba pro ya call nyem klasa owo ogwa native kwatwetwe nkomo bisawo oha na tete ina mpo edwuma ne ye no edwuma oba hono so otukode bo wono na mbebunu ko a wo wanyinesin onasame de imprimple ya kase ekutunu ba mo obodo na amahono so wonya sika osana wa ba mo obodo nti atofo no ba na wa boto na bubiara wope oya yohododo ono sofiwa ekutunu rantasan sesiare emwoba bi abekutunu da odo wonya sika na ahobwo bi na nche wodoto oye ndura wodobobo ekutunu bo so akase na so ona meda wonya mbo fi biara nti enuano ebusiafo ekwafi waye honadwen piti na pampi de so tenama eno no boko obosha kwana obafado na ubudue ekwada onka ho honadwen ekwada so obala ubinya atofo mprempren ubinya atofo ntamtam na mo onka ba na de obobu mo honso waye honadwuma mbebu ni kwa ye hokese no za bo kire ni. Okay, so ubisa this community nankasa de ade a omuta eye pa ye ekutu duma pa na omuta eye wa ha but problem ba kwa ye face ni say aha say no factory bia ni around na say omu produce eye ekutu ni wi a ye de beko a omutumi de aye bi fufuro bi enti bi wo ho a ti say omu free Abidjan eba sa Abidjan fo amba ha ekutu ni nyina be say ebegu na je say dwuma wa ye nyina say ni kwa enti no a big problem and aside that nso no say ekutu no problem bi ba ho a edru a de be spray mpo enye bi and say wo come market say wo koto dru no mpo a ne boy din untumi nto wo ton so no be yenso a wo wie nso a ne pa ba beton pompo nyanya ahweho a mo ye de mo beto enti a big problem a ye face wa ha papa enti ama ma wo ya na ha de oye kwadwuma tire ekutu de mi titiru pa wo ye hwadwuma pa wa ha na banchi
Brazil the management de ha do kodo wa pa na omde wo nyam bo fi bibia e ho ala wo bile wo ye hu kwade obi a wa ba final fo le wo de ko nti nyam fi su biara wo awel boto aden da kwa na ibubu hin awel boto aden da kwa ibubu hin o atrale fo le nti hu atrale fo le ko yankasa ho awoso atrale fo le de ko asan so akoto na abodin acha wanya faso ehun so oboto ekura yin so hu so boto na abodin nti akere na akere hin na kwafu na yeyen akere mayita na yeta yin faso biala enya yin to atele wom yin to hwi wom nti hu nti akere ka ugba na yebo sisi eguti enam a wo be wudidi utumi dida na wase eguti edu yin to bi mbo ho sika na wahin nti hu nti eguti ade wala na boyeden enso na boyeden ekuti ada ncha wala na boya nti ma menze itwa de yitwa power be de yidua de yidua nti ekuti de oba kakra nya bi onyezi na yen kwan yedo nti mimi se eben mbere party na ekuti obu nti ma nkwafo wotana fo ekuti mpo nde ni gbo obu ono ihe de nde mpo ntamu nti wala de mmili nche ekuti bu wembu wembu senti nyobe sentini ben na only kin sentini de yes kan to drum bo ho nti ole yi twagu enwa ala oboto fie wala la enwa ala ska won so ba ukuhin na wotoko alfole adene ncho 20 cedi on 20 cedi we baka we beje 2 cedi na odeko nti hin na odeko to drum bo ho ole na ebufu na otwagu na okwohwe power bobodua ono onye obi anya asam nti hu nti obe kakra anya ye gutra he ba nchina na he bula nele mpu wonye bi ekwa hin wonye bi ntwa na odako njadasi because abanala wafa na abanala omwe kwafo nala omwe bibiala nti yihu yenjina wara ya sani gba pro ya ko nkro ahurwa wo ye kodme bitida akokrom de hia brabati joko kofodia na nkasa na onye oya efutu na no kwado nyanye mpeyifuda adomara ko wono so pa ye kodme ni bi won su bo nchiremede nokori oya kotin sisha ye nkasedi ekutu no ho baye na no baye na osande ekutu ba mo obodo hona wo fi abijan ba obotan abotan nti bo ho ayi de ona me de wonya fati biara wa ha na wodi ekutu wodi yenti obara na wabotan alofole da ma nti bosho na da enyi da kono de wo benya sika wo de school fees na wamba na dam kra afi baby amba ya boto aba mo sada wo ye bia afi bia na aba na asoma wo mo twetwe wedin ye di yi baba ibi na mma afi bia wo botro de bia na wa aba hwesen ye osum iyi insu wom na sa osum besi esima mete dama na hwa aba na moto won no mfa so on ihe di ntami afi di ma ya ma dwenda aba wo fra na aba mo ntu bi yo mami nti aha no ba tete afamu no elkadan abantu tase na tutase wa ode obobo nkama moto tasra inde se kwafo aban bia bada nche obobo ekwafo na aban bia ba iyale bi se mi wokompu a mi hu bia bio makamenu masami na chira papa ekwa mi hu bio nte blana ma blan makampu a ma ho mo obeye eyidado ho eyidado wo hwa flinyame na yimpa bia anyi wo botuma abo na yanko yimpa te da nyame ntame mahwa mu wom sisi an de sisi bi na mfi abe ma abe ya meka gina nsuma be siesima meka gina nsuma amplus oba na wo boto aba me ne ya wo boto abe mo be sisi la man kwa habe e bi so ama to abe mpo na mo kra abe ma je me ya mamedi mama mabedi nsu be sisi la man kwa habe nti sisi ame mahwa mu wom papa pa la aba na oba badon nyame na osi hinta aba na oba badon omu ehin so ekwafu na yele ble krachi be ja ofle kwafu ohie yi beja ofle kwafo sika yi beja ofle kwafo ehie na ye bla wa habe mansa na nwa wotene ho egom ye bi edi na hia ye bla wa habe na sa aba ne ye na adwe no onkasa hi ho na che bla ye bla mfaso bi an ho e how do you wo bi how are you wo mi de tere ma mble de kan e bi al ma haba no be bi ko kwan ne ye nti kwan ne ye awobo ya ntum kwan ne de ka ntum ko ho nso ni ntum kwan e bo so ya abira papa ansa na de po ekwem amenya bobo ya na kala wa bafa
into otoyin all bad oba no kwan ya wa de no podo ya no he no to ya no chale oba bire ansa na ade na epu ekwe makala abafa nti no to ya no wa nkasa nti hold on you will be oyin ha bin nti damano se ka no so ba bi wa owonde bi odi nde bia ne nde ba sansana ndamana akọ anọtị anọ sa kala no bada sa kwan numu awo za obotum wakọ numu wo ya no bi oka bi be nde bi npo so wonkrai nti so wonkrai na be na kuso aka busika ya fence wara ya sene tuado kupe mo oye dehia na dehia no na mpemfu ekwafa awowo ikyerem de nokoro we banchi brati ebro na ekutu ina no oye za wo ye wo ho na so banchi wo ebro wa aba ekutu wa so pakapakapaka yi ekwa egbotifu wa na oboto obobo oboba no so na kara wo benya na wa hye ediba no da kogodon akaya buache benzin sentra ye de kwantempo na wonam do ansa na wekudu de hia na de ekwa na sekra titirpo ansa na wode de ba na kasa bi fi haben baban ekwa no war nti wo besre de senchem wo bi baba na nche wo kwan wa koye amahon anampo de waye bibia obobo ho mediban botuma fi haben abokrom ansa na akogwada nche obobo ho pa ahazi oye ekutu na na yeye ndodo pa badonnam how ekra na ebie nti wa ma ekutu ni na yetwa egu yedua na be ibia ne pa roba azibiara na obema how an ye fam ekutu we fi hwan nti sisi arazi ekutu ni zo okofom bada be na sisi ya nkofode habandodo na wotwe ekutu no wazaye sentri benti no ma ni sentri ekroyin de ni sentri ekroyin de ekutu na no e ready mpa atofo mba atofo ba nso a obaba baka ma akwa harvest ze bogufie but wonto woto nso a aketua no na wa e bibi oho ebi oho a ebeti ekutu car ko enyimde zikotia wo ba bi ni school fees enyimde afia so ze bobo obra bi kara ma mefa aketua no nso wa mba nti nkofa afufema afere ko afere ba no ye de edwuma na ya the whole year nya hwe wo ho nti azefoforo oze mama ka do Costa television na ebude alihwe ebusia ya wode geta 514 digita 514 ekwa za yewo bia no yenyo bacha fe yanko insanfufurum wo commander adina egwafu ebrem aho na nketesia mbebun bia wo kyereme de nnokwai oyakote usanda impempre ekobe fita na olete hom sentiment na okomrete homa ona samanye de mbir kakrai na wona de shi kwan Dr. Papa Kosindo obubu boy edwuma bit there bank or the rice factory or the factory ahupi zibobo ada mbebu ni bi wonye bi woye anchere biara afim ebien onye elonu biako numuna na ebetete nsem bi de bank lugunti oda aban odin sato bank do enya bank na nkotempo Dr. Papa Kosindo nyuma ahupi ni nara aban sato na so akaba na de nhwehwempi wo wa ni na oche da Dr. Papa Kosindo na banka wodin sato no onya banka we sika bia anampo wa ye boni bi nti sentri kwate ban pa na Dr. Papa Kosindo ndwuma akrowa wa yi na abadan sato no nti bebuni wa hye kanea enwabir kete de wasra banara onhye kanea nayim na kono ofado na Dr. Papa Kosindo na license a okitan moji na edwuma bia na sanka ma edwuma na akono mo hono so kwakwa wonya bi wedi Sako kana fabric so de solution. Then solution abani
Abani no ba ka che no de juma baba wa fe juma pa. Ya baba so juma na wo no de gba gbebu no ku edugu. Ya baba se do wa ya baba. Ya no ji ya juma ya lo da ma Chinese ko. Ya man smell ba asa. Ya man da pen papa ya. Ya man go so me kwa abana chana ya to. A chana ya to o. So we pray. One farm. Ya baba go se no license saman. When Germany rights factory na here juma. Eya kujo eku anuma saman. Eya na ye papa. This is kunyim. Sakano beju ne wa ofia edinafo. Se fantefo obokwa ku ye din kunyim ofia edinafo. Anuma saman ye wa ban. Adan wo kata ya do. Ye din ne yesi enukubua. Ya susubua. Enti ne yakede ye putisi. Ehum ye de ye kafo ya do. Enti ye kacha ban. Ya lutu to fi kokwo egu na nuam. That has a college trend. And then you also can make the colony quality in Kuyimno. You call any quality at the Kanya head of way. I'm a time, I'm about 4 years to Kuyim. And the man who to make you fancy man on this wall said, Nama, you had the fancy man as well. You catch up upon an adult. Only not cheap, Bawomia, only a little for say, I was a color for Lata, only that was your dumb. Ya catch shot. So what we realize is some of the Baba was in the yes, and Papa cry about you should say. I will find the baby. On Nina, Echuno, I am Sama, Mbebuni, Mbeshafi, one chairman there. Dr. Papa Sindo, Yami Ebian Sadu, Other Body, Saban and Share, na Wama, one son in general, and now no, a son, no bottom of pa. Osana hunkunumi na abatentifia wanye juma antmansa ono na oti bebu nenyim ode nsemi na ode tuga ebusia manka da Coastal Television na erihwe yawo de guitar do oyes 514 eho akwa zayewo bia no enyo ba chen fefefe epede yin betugwa epeyime kitamuza obotuma afra amotufri yabadodo na yanyo abonko bebiara aka efrain was 0244 026432 efrain na yabadodo na yanyo abonko bebi amanda hombra na maba za akabia no edatye ho Mamo akwa babu watrase nsaremra Coastal Television do ebusia ya chensama abakansa ofia hano do na yede amon wa ahumkamdama nyanyim pefede aka edefua papar akono na yede abatoa abakoro Ghana yaboto mreshebegom na yatu omampeni nano yede Abraham ebusia abatu komisa aya ne hihye mrekase ya abatu komisa aya hihye fefefe wa ba ebokwa akoto no hyene so de nsanchofu bokwa akoto wona de wadoda olubeyara nda yara fida memenda kosida doda na sanchofu akoto wona de ansana dan obodu memenda no so nsanchofu ena onye nsudafa oboboban bokwa akaye djuma wo memenda woni na obakawo wa akoto wona ba wo edoda olube no wofiwa ansana memenda no so me che 7 December no ejumoku ahoni na ana omarga ne mba nyina yanso yakoto hinaba na yimde abatu no sunsuade bia no yatoma political leaders wana wachina de yato wono da aba no merika se NPP amanyo kulu bontoya NDC amanyo kulu bontoya CPP amanyo ku woro bontoya PPP lo bontoya amanyo ku ahu bia no woro bontoya merika se ya bo
wana wankɔ amanyeku a wɔyɛ independent mpo wɔrebɔ ntie dɛ amanfo wɔbɛte wɔn nsɛm ase na wɔato aba za amhom ɔba panyin a ɔnetai nka no ɔman panyin John Dramani Mahama for you kɔ yɛ ɔtɔre ba asɛm n'akyi dɛndɛndɛn mekyɛ na ne mate zema NDC amanyeku professor na neje opoku ajiman odina promo ebupe mo fifi mantoma ha wekupe mo oya mpanu kro na odi atu n'enyim de nukoro wa oyakote o sane de na so oyefai no ba na ohyanka no NDC abana dodo kona NDC abana bo ma ejanu enanu wona afro djuma owie pen nyono na ndeye hui nti watu tefro beyimbo di ama ejanu enanu ekwa afarfo de sadum na memenda so no wakoto aba wantuma endi samanyeku no obobo won ma hunu puntu na kanoko no wonan saka afara nkwa ezeme na no meja no mechi ehune osana maso efekite chimpano ebere obasa nkwa na me na onye pokonya no kitechi enti bifuo mu papa na me na dom na meboko ha na dabo so amiri nsu bebi anfi we efiri wechira na wara pede yo na me pede me yo nsimu de bebi am ka emechi na eya enyimo hawa orba ma me na no meja no wona afom na enyina asise ni eya mfato ho owa wonyim ye wura Mills ye wura Mahama wo ho se bibi no do wa ya ma aferfa oda aboano abodo oda aboano ebua ebeze ninyina obi ahuma okodo osana da medra maka no enam no da epunum no ono kita gana card iso cheda bufinye na adwuma na oreye no also ye nyina ye nto ana abofo nko ndo dinam na onse dam wa ye adwuma son abufinye wo no ye nyije de ona no wa kire no ho abufuko ogro school no wa kire na ito na wa menu ho adwuma ana ito nyi bebe yebu won papa omo no wa adwuma wie ya original bi so wono so akopo ana onse dam ito na re teacher so kamo ana owonyim di so ma me ka nchen ko bana bodoso no muso aketekete amaka chama na dam nyene bokopo ka chere be safu kopo mesema go na azani ya kompo yendu pan ni fifi go mesema abrenti no kofi ntema mo epoko no hona no so na so ka chere na wore hwewi ma enwundan isi no chere bibi o de isua ansa na ate djuma na ase na ye niye madam hona ase we gina ye echi wo ye na eziniye na yar ko ye na enyim enyina enyim oda ye na enyim na skanzo was baba papa o say the sikano on fenye djuma ma wo ho nto on fensi hospital on fensi school on fenye puniye o mo se puno ma akotu o de sa fi je ho ma akotu asam no wan chire mtam da mantasi temu nse fi bosumo no kofunyi so no nya ba na edwuma na akada bosumo bi ekotu aneka nse akwato apunu mu da ma bire na pedo ye dan pedo ye dan asam ne aka ya asam obawa na so wona wonyim nso onyim aba na oba onya apofufu ziniye na aba no so oba onya apofufu ziniye nse sesi ame ya hwenye awo be ye bete woso aba ye beze no muhenze na waabua no muhenze na wambua esese ndisi na no mayedo ana amabua enyina ya anjuri nyadama yesef na no waye sese leto anamapa na namoni enyo ho nyaruto eye ni enjira ho na manku na menyim onsedam bibi anyi ho anyi pakotin no nyim obi anyi bibi obi a wona adwen eya sabi afraba mpo enya no ho abota litina ula asama ka no numudo nti enya ho na rebe yedwuma enya ho boto na mano na enyina ya hyehyɛ nzama na nzama akoye nkakra na apofofo nso enenyim enka no enyim nyam na na wo ho no wansa no wa bibi nzama da ho na ase no wenya abota kakra wo etim eyaza ye kanigine NDC amanyeku
oba payina orobwa ma nchebo rekodo meche running mate Professor Jenana Opoku Ajiban ono nansam ne binyen ebusia yede nsam ne reba eweyi na yerko agodum nsamam yenyim pefede awa agodum nsamam Omanga na Black Stars yentumi ankwalifa anko AFCON 2025 World Cup de 2026 de ono ya qualify mo de what trying agent GFA aton safre oye Black Star coach meje coach Otabu de onfadan samambra another coach Otabu or the no reporting na zakama oye Ghana Football Association GFA pay for the 1 year na wonhwem na sembisa yeri bi saying there GFA obasan ama Otabu kwande on coach Black Star ana de obasakem na wafa coach fofo eyi oya samsebe na Ghana idisha ono oye assistant coach the man Sudan omani na one national team oye Ignatius Oseifosu osi why crado that's what the Black Star no mana oh obey Black Star ye papa na Ignatius Oseifosu ya kana semia oye Ghana ni na yenyin perfect Sudan one national team no nkano Ghana national team coach oye Kusapia no coach no assistant oni Ignatius Oseifosu ono osi so the Black Star no mana obutu wa ye pa na se misa ye bi say there ano Otabu nala wala paman ana one paman na ebi ma hyase wala pe no position na se one paman na so obi gina do na wasan wa ye Black Star coach da na no edu biara da onke dem ebusia aha na broma mankwan ba yete yemem nsama yensakani na no yete besi mafasa da ma ebusia fa wo boy ma yete ni na no yete bra ho titsarumpo oya Ghana Community Radio Network iyo Ghana Community Radio Network wo boy ma itwa no maro kro kafa nsemi na no yete bra ho Kosa television bi ya wo degeta 514 degeta 514 ntisako wa da ye wo bia no enyo ba chan fefefe import se peda enye bitin kitaho ebrehim bitin gwadza ebusia ahomotufu efra ye bajodo 0244 026432 memisiribio 0244 026432 efra ye bajodo na enyo abo nkomo biara aka madam mase do wonya brena adeje na onimatina mama mbone ye ahenwa abraw enyado makrawumina bye bye